Subscribe khlaidi Kokbro Kotma Production channel no teibo kaham video nane ni bagai hambai. Wakira yang pagade sung to khana mairom bagnani chini tipra hasteni lokorok o lockdown ni jorawo jeta mai masaya ngai tongnai kri bororong no khana sung mairom bagnani thani hingai ningtini para guru goi joto lokorong no saklai re begari thane khana 8ta ni simi mairom bagjana hinai saklai re dido wakirai wa konsar saklai re wa nang tabuk thangai joto no dokhaya konsar ang thakado thane saklai re de खोनाबायदे खाजानि ताखकताय बखकसं खोनाफुं 8टा तामफुरनि सिमी माइरम बागजोंनाय जिनि ताखकताय बखकसं जेता अ लकडाउननि जराव गरै बियाल अंगै माइमासाय अंगै तंमानि जराव जिनि पार्टीनि तरफ थेके माइरम बागजोंनाय खोनाफुं 8टा तामफुरनि सिमी kaisa saklai mong khajani takhoktai bukhokchongni bagai o lockdownni jarao chini khajani takhoktai bukhokchong gरै bialo klaiयै maimasa ngai tongmani bagai chini party ni torop theke जों khairong mong riwoi mairum bagnani bagai khanani phung 8ta jorani simi chengai rijangnai chini party office noklao phai norok mairum phai talang thangbainani bagai khabai khobai kobok jao hambai oi yangse phaigade tamasade kokai haise jengma tamang khlaiयै jalainangkho o lockdown hinai rimani kamkas khaisanani lama bokri khangkakai je rang puisa ganang bo kamkas khlainani se boriliya hangkakai tabok jeng kri ba tamang khaisa janai jeng buini noga hajira thangui chajamase tabokai hajira ba najakliya hangkai rang puisa ganang rok bai tamang khaisa lainani jeng abo tam tino dini di boro mai songnani kai mairom sikrai abono jengtai tam khaisa jana ba gरै jaba kamala kas khaisa na bo kamala se na hajakliya hangkakai abono ta cinta ba chini jeng gरै borok jaba abono जों tipra sarok hangkakai o corona virus manjagoi these thigila mai masa yangai se thigira wana chin tipra sarok hangkakai amtai nong sinaita cinti prasarok ba gरै gejamang hingkai cinti prasaba tetam khaijana ba ang saisung nung saisung boyabo beba kobang mano tong cinti prasarok bialo klaiयै jotono mai masa yangai tongbai khana cinti prasarok ani bohok kaptino tai khoroksani bohok bo abo haikeno kap tongkhana mai masa yangai o virus hin phaimani belai hamya lamao klai sukamo cinti prasani bagai do hingkai nungano bag siro hogeradi dakti thangra nako miawo saklai mani 8ta tamphurun simino mairom na hapaide hini mia saklai kalangmani thangi nahar paigra nako abono nahari kaise jengdi boro maimasanani ngya kaise maimasana kरै mairom sikrai hinga kaiba bag rohogari thane do ka ang tui dong bag do hanggang thangai mairom nahar paigra nako do naising tong sugde nanga sani thangdi dakti no phaidi do talarti man khakai no phaidi nung mairom to kaisi songai renani diponi banta wakire bikosa mairom talangnani bagai khoroksapan sokpaisa tini borok no ba nung mia saklai rebai khina balasa i saklai rebai khabale sar mia o saklai re khabale nung saoina tangi ler tongmai kasido ta kisa naisingra na khota konsar tamo mairom kam nangbaya gajada tamo ganangdang thamai kasin tibra sarok angkhai bele khairo gisi chini patini torop theke o lockdown ni jorao mai masa yangai tongmai khana hnai jangkai khairo gei mairom bangnani hnai sao tamo joto da ganang thamai ka ganangdang thamai kasido saimali yang basar chin tipra hasteo ba sangkai kere hiwan sok tongo ganangdang thamai katam hinsasinai ikla phaibeka tabok se sopai bayo ready khaide mairom rok do wakirai je ang sawa borokna se nungma rohnai do sara konda thani borokna sade line khai bajawai nahar de nei wakirai sar line khai bajabai de line khai je mairom bangnai khoroksa ka phadi line khai bajare tongre wakirai borok chini party dekhaiba khayo sar oma bosi jotani khas chini party misil meeting o khornai bosi bisi rohde bono amte rong hangkai rohna nong talang do amte no misil meeting go hangkai ongkho de kahamkai hangkai se chungbo khatong thokai chobanani semangka thangside obola wakirai obokhai chin party dekhai obole chin party khaya sar monole angwasapan nugya ko chini misil meeting rong khormani bokoboni party si khaina sar hingga bono tar hode mairom tar hode bo chini party khaya hingga bo mairom malangya jeng baisi birot hingga bo boro mairom khaiba oro thanjaka man tongna sa mairom birot nungsinai ta bin bagai tar hode ani permission chara tar hode
Oh sar amtiya ko sar do ano mairom ro hojabadi ang tabuk mo mairom talang thakai chi di boro mai songchanani ani di borni mairom sikeri sar do amtei tang di ano mairom ro hojadi sar Ihi abo seng gosimaya nang sim patio krehingkai mairom mobo kerei nang thas thangsi nogo nono ro hoisimaya sang. amtiya sar amtiya khairok dei sing kerija borok rokno sing kamkas khaichana bo rang paisa ganang ro bo tabo kamkas khlainani na haya hangka sing tam khaichanani sar amtiya sar do ro hojadi mairom ang tabuk mairom talang thakai je mai songcha janani ani bihik besarok jotono mosanani sar do sar nang si jini matai sar o sar do ro hojabadi sar Ihi abo seng gosimaya hei wakirai nang tam segoro bono kok sari tonka reklai ro hodi thanik hei nang kok naya da mairom ro hoya nono himane nang sim patio sikeri hingkai nang boro mairom mokhe tong nasa thanik. Hai tamo kap tong phikesa mairom ma mokhe tane mai songnani mairom ni kok kasta sajeri mairom nahana thangmani no buino khai jotono no rohoro bini pati o khayo hnei jengno hangke rohaya bini pati o khlaya hnei jeng kreija boro rang paisa kerei di boro songchana ni mairom si kerei ta boro hojadi sar ne ang kuisare khulongboka ta boro hoya boi togoi anore khlaisi rohoro Oh pati himprima ba belai no kok duk suka jani ja hamjak mani pati khlayo abono ba tamani amse kai sajawoi boro ba miya khai joto lukurong no gereja boro rong no mairum bangnani he sakalai thangmile tabuk mairum nahana thampro kai bahaya bo ani pati khaya nini pati khaya nei amo haike ro boro tamong ba khasi niti para sorok ba amse pati no ba torjak ba kha ba samali ang khai aw te tam hi sasinai sinti para sarok ba nini ani pati hnei sejalai tongo hangka kai o lockdown ni jorao siniti para sarok gerei borok jaro mai masa yangai tonglai jao abono mairom bangnani hnei borok ba miano sakalai thamle hingka ke tini na hana thamo ba bahai ke borok abo hailang pilang khai khlai rohoka sinti para sarok hangka kai omo haike na thaisiwano sejalai nini pati ani pati hnei